Tô tsy olo resy za eto meher diktaty ty raha mpianary dadilabe za. Nakapany fiana. Mahera Antsirabe tsisy raha. Mba mahera anao Carmelo. Ira ambes tagndesa raha ira ataoko ty. Anao fa ela tsika roa tiaraka kamarady. Zegny talesa raha zegny ngia iny. Tsy mora marisadesika zegny Carmelo. Ngia ino zay? Karaha mita silipo Tsika roa olo zegny. flanko zegny. Tsy regny momba raha marisadesika. Tiriririo tiriririo. Ino izy ngia? Tsy tagny za io volagna zegny. Karaha pataloha mena fa raha diaky sosety. Misy Alotsika andeha agny baka. Alotsika andeha agny. I tsy raha tahorana anao. Anao fa hafa tahorana anao zio i. Karaha mbo nagnantody. Antsika ty andeha agny fa zala. Ambese Alotsika e. Be fa be karaha alokaloka aminao zio fa mitantara za afara ty. Anao zala. Oui, soutien. Karaha mihetsiketsiky soutien. Dadilahinao feky. Ny dadinao. Soutien datsiko fotsy magnano. Tsika fadoa e. Antsika zala andeha hipody amy tanaterantsika re tsisy raha. Ino zay? Ambesy tsy lovigny edy bro. Oui, zay. Mangamazanera Oui, allô, ça